Ya, ini aksi dari Bang Yahya. Ya. Ambil lagi. Tuh, biar ada langkah ketiganya. Tuh, masuk. Tuh, ya, ke bawah. Oh, jadi. Nah, Iya. Gesek guntingnya. Tuh. Ya, kelihatan pakai kamera. Putar tangan orang. Dan putar. Dan diambil ya. Begini begini. Diarahin tuh. Nah. Udah 2 menit belum, Bang? Belum. Cut, Bang. Cut. Iya. Ya, inilah Bang Omar. Ya, terlalu menggebu-gebu ya kan, ngeluarin jurusnya. Santai aja, Bang. Wah, gede gue gede. Wah, ini kalau jatuh enak banget di belakang nih. Ayo terus. Kaki. Ayo. Terus cuma tegek ya enggak. Merak oget nih, namanya merak oget nih jurusnya. Baru 45 detik. Belum semenit belum. Terus. Bawah. Samping, samping. Apa-apa dia. Ya. Ayo. Ya, ayo mau keluar. Bawah, bawah, atas, samping, samping, kaki. Ayo, antepin. Kaki ini bilang kaki orang, kaki. Kaki-kakinya sendiri yang keserimpet. Masih di belakang gini keserimpet. Terus Bang, ayo. Iya, biarin. Ya. Biarin. Oh, kaki dulu, kaki dulu. Kaki dia keserimpet. Ayo. 1 menit 25 baru. Ayo terus. Kaki. Kaki gitu. Main cepet gitu. Go. Kaki. Berak bumi. Gua demen kan ngomong kaki nih. Kagak nyampe main kaki ya. Iya elah. Dia akan nyangkut. Ditarik ya. Karena ini akan ditarik kemari. Masuk kemari, jahit. Ya, siap. Hah? Karena gue tahu dan Ambayan tuh kalau kita ngangkat berat tuh ya, lebih ukuran nggak kuat, terpaksain. Hah? Laki, nggak pernah. Nggak tahu dah tuh. Gila, ada apa-apanya dia. Ada kalau Ya. dulu. Udah, masuk dulu. Munduran, Dir. Tarik munduran, Bang. Tarik munduran biar videonya kelihatan. Nah, cakep. Jatuhin. Yuk, jatuhin. Ya, inilah Bang Jahrial. Berarti anaknya doang. Soalnya kalau ini bawa kerahkan ya, sini ya. Nah, jangan ditangis lagi. Nah, hilang kan? Begitu dia ke sana rimbang, ambil kaki set. Nah, nah, kita biar nggak dapet rimbang di sini. Masuk depan di sini. Ya, hati-hati dia lari ke sana. Ya, no, di sini, sini. Ini belum nyampe nih. Jaga. Ini masih belum ditarik, masih ada di depan muka dia, sodok aja. Iya, kalau masih ada di depan muka dia. Ya. Kalau dia ngelak, itu kan dipakai di sini cek gitu. Ya. Tarik nih, yang sini. Tuh, dapetnya kencang. Ya, ini jangan takut ada dia nih. Kita Dia muter nih, hati-hati tuh. Tuh. Sama sekarang. Tuh, ya mundur. Muter sana, saling. Tuh, Apa? sebelah nih. Tuh. Ya. Satu. Ya, tarik. Satu. Oke, satu dapat kalah. Turunin. Eh, Posisi di atas ya. Satu. Tuh, dia akan belain. Ya. Set, nih masuk. Set. Nah, yang dekat sedikit. Ibu nyodok. Aja. Turun. Nah, ini dapat. Kalau ada di bawah, turunin aja. Nah, bantu kencengin. Nah, ini punya bantu nih dari sini. Ini batal kemarin kan ada dia nih. Tuh, batal. Kan kerja dia. Tuh. Balik. Nah, ya. Sedot, master. Nah, iya, jadi selesai. Nah, kalian selesai. Gua nggak ada gua nggak ada. Pakai banyak. Oke, cepet. Nah, ya. Weh. Beda. Weh, wah mau lihat weh. Ya. Kaki. Tuh, kontaknya, kontak. Kontak. Kalau diadu. Ini nih. Ini nah. Kan tangkap nih. Tuh, ini hilang kan. Masuk cepat, sesar. Hup. Weh. Sester. Oh. Weh.